Uff, o chwrai boro lerwi tongkha. Miya nok poriskar khlaikha nukya da, oroni phal bono nor khwna. Boro bo tongkha. Uff, bokhorok se saisi o chwrai bai, boro bo lerwi tongkha, phaigra twk bono tini. Tabuk se phaio naila hor wngwi tongkha. Bono tini khe tw hwnjakyani kiri liya nukya tei. Hor wngma rok mokol da nuk nukya ha, tabuk khe hor hor berainani obas wngwi tongkha do. Ah bai, ang sio, ang lerkha, ang dati phaina ma phaisi maliya hwnkhe, o bai, nwng bai kok tongo, ta joli sidi. Nini a nangmani kok rok khwna nangya ang, thani fresh wngwi gate swkang. Do ako hwnkhe bai, nwng coffee kisa swnam de ani bagwi. Thani akong, thani, thani. Tamo kok sadi, tamo aswk khatung khaja bo twi kokno sana bo. Swkang promise khaidi, nwng ano ma joli glak. Is, o chwrai kuno kaisa hamya kam khlai phaikha na to, sana khe sadi tamo kok. Hwnkhe khwnadi bai, nwng se ano daily kutugo hwnkhe ano kebo hamjaknai kwrwi, ano kebo hamjak glak hwnwi. Hai kwrwi ba kwrwi hinta aro jolina tamo tong? Khwnadi hwnkhe tabuk ani boyfriend tongo, nwng joli glak na bwle bai. Hamjakma rok ba tamo jolina tong, tobe family background rok nai hamjak di ta. Bo khe wngjago kha, family background kaham hwnwi tamo khainai, borok se kaham nango, kwnwi se milwi tongmani jat nango chwla. Ao, ao, tao to kok kotor kotor no, rang puisa kwrwi hwnkhe o hamjakmani tongano. Ta wanadi bai, bo chakri khaio, bini family background hamya phano bo ano charwi le manai. Oh, tao se bokhorok heleng se o chakri khlai hwnwi khwnai, tam chakri khlai? Police se khaio bai, joli glak na bwle na. He, tei se sala, dunia bazaro tei chwla manjak liya nwng ha, amtwi police khainai chwla rok bai hamjak? Iko wngjago kha bo khe, police hwnkhe borok ya diba ha? Ang saimano nwng ano hamjakya, aboni bagwi nwng ani hamjakmano bo bujiya. Wngkha, wngkha, ta kapsidi akong, aswk hamjago hwnkhe nogo twi phaidi, malai naiya nwng. Thank you bai, akong bo tino malainai sadi to bai. Ao, ma malai sinai bwle, nwng aswk hamjago bahai bo ma nai sinai bwle kisa. O hai, chamai si bwle. O chamai, bahai tong? Ang to kaham no, nwng se bahai saka di. Nini chamai ba kaham bai hamya bai dalukjak ta. Bwsa bwtwi gwnang rok ba te tamo wngnani? O kubui no chamai, nini khobor bahai wngkha sa, nini bwrwi bai ma de malai laikha? Malai ma to malai laikha, tabuk khe call rok bo khlai liya, message rok ni bo reply bo riliya, tamo wngkha buji maliya. O, nwng malaiwi tamo buji kha ba? Khwna di chamai, malai mani to kaham haino ma tongkha bwle. Abo se tabuk khe reply rok se riliya hwnkhe. Ano to chajak kha hinwi no sao, tei bini bai bai bo malai rinai hinwi sao. Abo se phone phan se khlaiya wng tongkha. O, ta wana di chamai. Bo bo busy rok wng tongkha na ta. Aboni bagwi call rok receive khlai maya, khlaiya rok wng tongkha na ta. Chamai, ang khe masa khe masa jat se. Ang le bono bwkha habwi thangkha. Tabuk khe bono mang se uansukjagwi tongsio. Nwng siche siya chamai, chwng hai police chakri khlainai rokno bui bakpar se hino, bakpar, bakpar. Oro waisa posting, oro waisa posting, bwrwi ba twi no hinwi tongna bwle. O amtwi disi do, bo ba ano jolijagwi di tongkha, message bo khaiya, phone rok bo khlaiya wng tongkha. Hinkhe le malai se discuss ma khlainai chamai, amtwi khe bwkha o hamya uansuk lai to chalaiya bwle. Au, malai salai lai sidi chamai, kaijak lai sidi, nwng khe tei busuk bura khai tong sinai. Ang to malai mani dino no kaijaknai hinwi sajak. Bo tini khwna je kunu somoi kaijaknani hinkhe kaijagwi mano, ang bono se tabuk bo naisingwi tongo. Chamai nini bo bwkha kaham no, tabukni din rogo sob aswk Facebook o malai mani bai aswk kobor khai hamjagwi tong. Nwng bo kok no le mar khe no sai mano chamai hai se. Khwnadi mwnai, ang to tabuk airport ni ongkhor kha hwnkhe direct office o thanai, nwng nogo thangdi do. Aw bai, nogono thanai. Khwnadi bai, nono ang kok kaisa swngnai. Sadi, tamo kokno bo swngna swngdi. Bai, ang nono sama kha o chwla bai malaidi hinwi, nwng ba sabla vacation ni phaikhe malainai hinwi, buphuru malainai? O ma, nwng tabukbo pokya khuda chwlano, o mai o ma, pokhwna hinwi tong bwla ang bo ako ako malaiyano ta. Bo dino se sadi bai, bai khwna malainai khwna. O to ako hwnkhe khwna phaidi hinwi sadi sini nogo. Tamo duty ni da phai, tamo aswk lerkha swk? Nwng bo hothat se phone khai sao hwnkhe mase ma phainai pung hinwi, dati se phaidi hinwi. Hinkhe ba duty ni cab naharwi phano ma phaikha na bwle ang bo. Kok kwrwi, kok kwrwi, je wngmani wngkha himni nogo se tati, tori bai naisingwi nono joljagwi tongkhna. Ani bai khe kisa dera se, nono agini sajak ani bai bahai. Thani hinkhe nwng Minano sadi, thani chajaknairok hodi hinwi, thani chwng kok sagano kisa. Akong bai, aswk ta jolijak di do, ta jolijak di do. Nini baino khe nwng aswk kobor hai de ma tong, kisa kheno jolijaknai ha. Chukmung de, thani, thani. Sadi, norokni khe tabuk tamo uansukmung? Bai, nwng to sai mankha na, bo to nono saino khwna rikha na. Nini bukhukni se sai mana muchungo ang, ani mwnaini bagwi nwng tamo uansuk tei tamo khe tonai nwng ani mwnaino? Ang khe kaijaknai jat se bai. Kaijakna to bujikha ang bo. Bono tamo khe charwi tonai? Ang to ani bahanjwkno tabuk porjonto glass twi poncho se khocha rwya ku. Bono le chwng kusu hwnwi kunu phen se khlai rwya. Nwng o police chakri khaima bai bono nwng amo hai khe pusi da mano ba chwng tonma hai khe? Try khlainai ta. Try ya, ang sure se nango je nwng confident khe sadi, nini bahanjwkno ang norok tonma hai kheno ang khusi khe tonmanai hinwi. Borok thwinani thangnani rok se sure rwi maya, omo hai rokno bahai khe sure rinai ang. Tamo hwnma kok, nini kogo se confident kwrwi, hinkhe nwng ani mwnaino khusi khe tonmaya, hinkhe ang ani mwnaino bahai khe nono yapharnai? Tei nongni police rok le oro waisa duty, oro waisa duty, ani mwnaino khe nwng boro tonai? Bini ja khusi, bo je jaga tongna muchuk, a jaga no ang toninai. Kaijak ya sini khe jotono kok kotor kotor sao, kaijak bai khe a kok kaisa tongya. Nini kok rok bai ang aswk clear wngkha, nwng ani mwnaino khusi khe tonmaya hwnwi, nwng ani mwnaino pogwi thangsidi. Nwng sujok si riya kho, sujok waisa su ri nai khe diba, ang bahai khe khusi khe toni. Wngkha, ang tei bisi kok saya, obono ani last kok. Ang uansugo borok waisa se achai, waisa se kaijago hwnwi. Nini o tongmung rok bai, nini o kok rok bai ang uansukha nono ani mwnai bai kai maya hwnwi. Akon, ani khe tabuk tamo chaya wngkha ba? Tamo wngkha ba? Nwng ang bai kaina muchuk liya? Wngkha, tai ta swngsidi, ani last kok obono, ang nono kai maya ani mwnai bai. Hai bai, bwkha beng thangkha sa. Bini duty tongphu hai ni thangkha bo, tini ni simi tai bo bai ta malai sidi. Tamo hwnma kok bai, nwng ulta pulta kok sai hor khna? Ulta pulta kok ta sade, nwng police khlainai rokno da bisas khai tong? Bini baino se chaya hwnwi tong bwle. Police khainai rokni je jaga posting, a jaga no bwrwi khe khwna kha nwng, nwng to khwna glak, duniya tamo nukha nwng? Joto borok bo haiya ta, aswk bwkha sitra twi khe borok bai tai tongna nang glak. Thapra phungsa reno tini simi o chwla no naisigwi pai naikhe ri nono. Sai de man o chwla ni family boti hai background ni bo, nwng kun phin siya, nwng thang kun dino mili mangala ang si tongo. Nwng nijino siniya ha, ang sino nono nini bai wngnalo nono chwraini simi nono torwi tuphainai ha. Nwng kabui pheno tong sidi, nini o jit no ang pura khaimaya, nini hamya ani mokol bwskango ang jibono nugwi mangala. Nono khwnani simi ama somari hoisinai baira tongwi sidi nwng, nwng o jaga tai tongna nangliya. Ehe bai please, ang ama somai thangya, ang nwng bai tongnai, ang nwng bai tongnai do, bai please nwng je sao abono ang khainai. Hwnkhe chupchap khe ani kok khwnai tongdi, ang nini kahamni bagwi se sao. Ang nini bai wngnalo nini kaham se naio, hamjakmani borok jeswk bai phano hamjakdi choliya. Kaijaknani bwswk kok kotor ha, nwng nangmani borok bai kaijakgani, nwng khwna hwnkhe phirok phaino obo ma mwchang ba. Aswk kwlai tete da hwnwi tong nwng? Aswk kwlaiya re, aswk kwlaiya. Ang je sao omo haini tongdi, ang nono kainai kaham borok naiwi. Ehe bai, ang tabuk nwng kaijaya sa ang tai kaijakliya. Ano joli da sa nwng? Ta wana di, ang nono kaham borok mankhe kai rwnai bwle. Eh bai, ang tabuk khe uansukha, nwng je samani obono thik hwnwi. Ang je samani thik wngnai obo to kok ya, haphano ang uansugo nini bagwi ang kaham no naini.